Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, December praw 10 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Alen bum hpyen yen lahta tsang jawng 10 ning hpring, ginsup shingjawng lamang galaw ai re. Muse ginra kaw myi hprap wan dawm da ya ai shata mi jan wa sai majaw, mung shawa ni yak hkak nga ai shiga hte, Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba majaw, asak 8 ning re ai ma langai si sum nna, kanu hkala hkrum ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Alen bum hpyen yen lahta tsang jawng kaw jawng hpaw hpang ai 10 ning hpring masat shagrau ai ginsup shingjawng lamang hpe December praw 4 ya shani kaw na galaw nga ai re. Jawng hpaw hpang ai dai ning 2023-2024 hpaji ladaw hta 10 ning ladu hkrum sai re majaw, jawng hta ap nawng lai wa sai magam gun ni yawng hpe saw shaga nna, lamang hpe wu wu di di galaw na matu hkyen shadun da ai rai tim, mung masa hpyen masa a majaw hpawng chyawm de lamang galaw ai hpe jahkring da nhtawm, masat dingsat hku nna, jawng kata jawng ma ni hpe ginsup shingjawng lamang woi awn galaw ai re lam, ningtau jawng up sara num kaba Seng Hkawn tsun ai. Masat dingsat lamang hku nna, gam chyam lamang hpe lai wa sai October praw 8 ya shani, gam chyam lamang hpaw ai lam mung galaw sai rai nna, jawng kata ginsup shingjawng lamang hpe jawng kaba hte dumbung kaw hpaw da ai, Alen bum lapran tsang jawng kaw ginsup shingjawng nga ai re. Ginsup shingjawng hpan ni gaw marathon, gawdin, kadin, tadin, umun, table tennis hte kaga shawa law law shang lawm shingjawng mai ai lamang ni hpe woi ginsup shingjawng nga ai re hpe mung chye lu ai. Alen bum hpyen yen jawng kaw lai wa sai, 2013-2014 hpaji ladaw kaw nna, shara shagu de na hpyen koi yen let du wa ai jawng ma ni a matu, laksan hpaw sharin hpang wa ai jawng rai tim, ya aten hta gaw Jarik Mayan hpyen yen dabang na jawng ma ni sha n-ga, Putao, Nawkmung, Sumpra bum, Mukawng, Hpakan, Danai, Manmaw, Sammung shara shagu de na jawng ma ni du zup let hpaji sharin hkaja nga ai jawng kaba langai mung re hpe chye lu ai. Lahta Tsam mung Muse ginra kaw myi hprap wan n lu mat ai gaw, shata mi du wa sai re majaw, ginra nga mung shawa ni grai yak hkak jam jau nga ma ai re. Mungmyit Sanli ginra kaw rawt malan hpyen hpung masum a 1027 majan masing hpe Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan grai laja sawng wa ai majaw, Muse ginra kaw mung myi hprap wan dawm da ya nna, lu lang hka mung n lu mat ai shata mi rai wa sai re. Mung shawa ni hku nna ya aten hta hpyen masa, mung masa, sut masa, tam lu tam sha lam amyu myu grau yak hkak wa ai aten, myi hprap wan ni mung n lu mat ai majaw, shadu lu shadu sha lam ni hta mung mayak nga nna, hpung wan hpe gaw nkau wan jak sharawt ai nta hkan gumhpraw jaw let, wan sa bang la ra ai lam ni galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Shana hkan mung aten lai n pru prang hkawm na matu, martial law mung shapraw da nna, tara n hkan nang ai mung shawa ni hpe gap sat ai mabyin ni mung byin hkrum nga ai re hte, lang hka n lu ai majaw, Ruili hka kaw hka sa shin ai ma langai mung, hka lim si mat ai mabyin ni mung, ndai laman byin taw nga ai re hpe na chye lu ai. Seng ang ai ni hku nna myi hprap wan hpe lawan ai hku bai jaw ya na matu, mung shawa ni grai myit mada nga ma ai re. Mungmyit Sanli Kuhkai mare kaw, December praw 9 ya shana hkying 5 daram hta, Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba a majaw, asak 8 ning re ai ma langai asak si sum nna, kanu gaw hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Kuhkai ginra kaw gasat gala byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen dap ni hku nna mare kata de, kamara sanat kaba ni gap bang ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni hkrit maja let sha nga taw ra ai lam na chye lu ai. December praw 8 ya shani hta mung Kuhkai Taya Kung Myen hpyen dap ni mare de laknak kaba gap bang dat ai majaw, mung shawa marai lahkawng hkala hkrum ai lam, mung shawa dum nta hten za hkrum ai lam ni byin hkrum nga ai re. Myen hpyen dap ni hku na Mungmyit Sanli shara shagu hta majan gasat taw ai gaw shani shagu ngu na rai nna, mung shawa ni hpe yen shangun ai lam ni tsep kawp n galaw shangun ai sha, ninggang shatai nna, da sang masat tawn gasat taw nga ai re. Mare makau grup yin hkan na, mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat bun ai majaw, machyi makaw hkala nba hkrum ai mung shawa ni hku nna, hkawm sa mayak lam ni a majaw, Kuhkai tsi rung de aten dep n lu du rai nna, asak si sum mat ai mung shawa ni grai law nga sai lam na chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai, Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.